Nai tong nai joto khapang ni takhok tai bok song ni bagi haino hai salojorani chini kok tv ni koklam panda ang tubi fekan nong loge rakes faide ga tin salojorani koklam panda song nai lenai eba sai malai nai o koklam panda ni bising tino tamo tamo hasteo angi tong o ung tong mani no song tabok silai nai eba sai malai nai lokorok nai tong di choyakari pulan sipate jora chini kok tv ni je salojorani koklam panda o nge khapang taw tai bok song pulano sanai faide थांनाय गया साल सेकांगो ताखुक संजित देबबर्मा जे टियासार साख्रि खाय तंनाय ब ताबो 36 गरो ब टियासार साख्रि खाय तंगो बिनि पोस्टिंग अ जागावो yang बि किंगाय आसामनि सागरमा आसामनि बिहि गुलापि त्रिपुरा जे यांगो थांनाय गया सालो जे बुसानो एडमिशन खायनाय हनै सलेंता yang solengta English medium school je admission khani ni ba hajuno tlangi thangmani je odini kepile yakun family yagulo no taisa takhok sanjit debor mano eba bosai sanjit debor mano bosai bihi gulapi tripura je ang ama sonago thang phagana asambo hine sai klangmani phiaba phaimani yagulo tai nukhongo kepil saphaliya je nukhongni simingno khari thangmani bazu khoroksano tlangai gulapi tripura yang takhok sanjit tripura ni bihik engka takhok sanjit tripura ni bihik je bosai je o je tabuk khat tlangnai je boro khat thalai oboni chalani mungoi to bijoy rupini ni koktuma saimanka yang takhok sanjit debro sawi khnarika takhok sanjit debro saka bihikno jetlangi thangnai bijoy rupini hinai yang bihik sikango bo wansa khorsa bai khari thangjak obo bo sai khnarika yang tai takhok sanjit debborma bihikno asake obab kori khe tone oise yango boino hangtai social media o kaisa channel thangai bo busai sanjit debborma no je obo haikai kok sitra khok hamia je sai tongmani je omo haikino busaino je hamia kok sawoi je viral khlai tongmani obono toino takhok sanjit debborma bo chini kok tv ni kok lampandawo chini kok tv ni kok dubai phun khai kok krung horka takhok sanjit debborma gaiyango bihi gulapi tripurang tabo fatar haste wono tonggoi sawoi tongtho tok sa tok ngi tongi kya kobuni chelano tiyei yang chela hangke to bobo kai jangno bijoy rupini bo yang gulapi tripura bo busa ganang butei ganang yang kai jangno yang takhok sanjit tripurang to tiasar khai tongo bokhito 80 goro yang chelani hingka kai je purpono hamiano ongnai chela যদি চেলা হামিয়া ন হিনজাগো yang phiaba যদি ন চেলা হামিয়াঙ্গে তিনি চেলা হামিয়া তমুনো তংখামু yang তিনি গোলাপি ত্রিপুরা খার থামানি ন হংকে বাক্সা বড় সাজিয়া ইংয়া gayang gola je sem o borok ngino abo hai ngino je gulapi tripura no hamjago chajago je comment khaine rong tho ba je pang tho yang sanjit tripura no hongke chajagya tamgai o je gulapi tripura je chajage je comment khaine ro sem no o borok bo gulapi tripura hai borok no third class borok abon bagino gulapi tripura no chajage comment khayo taku sanjit debor man bagi hamia kok cheyo ngai yango taku sanjit debor ma hangi to yang bihigno ঠিক আছে বতো বসাইনো হামজাগলিয়া চারিমালিয়া খানিমালিয়া হেনি সে বিহি গোলাপি ত্রিপুরা বসাই সঞ্জিত ত্রিপুরানো খিবি খার থাঙ্গা হাঙ্কে yang tabuk সঞ্জিত ত্রিপুরা বিহিনো jetlangi thangnai bijoy rupini hingkakai tabu bo tlangi thangka phatar hastebo bosa khorchano tiyei hingkakai aboni yagolono tabuk tako সঞ্জিত ত্রিপুরা mosaka je bo kharne borok kharin thangka tai tam khasinai phiaba ani bosala angmana nango bosana hongkai boje sakepon mana nangnai bini bosa je khoroksano boje sakepon mana nangnai o kogno sawo taku sanjit tripura thangnayo bosawo tabu bosawo phiaba taku sanjit tripura thangnayo jengbai chini news channel ni bisingte chini kok tv bai kereng hormani yagulo bo kisasa chini kok tv ni kokdung number no bo manliya ojorawo chungbai kerengi malia bo tek ha channel thangi kok samani yagulo phiaba bo asukbai mane bini khani musungmani paiya bini khani kok sang musungman paiya obon bagino bo chini kok tv koboi satek samung mamkli phunugui tongmani bagino koboi kongno saitomon bagino taisa haino hai ta kok sanjit tripura chini kok tv bai kereng mani kok tuma miyawo jeng tai norno phungo bo ta kok sanjit tripura ni kokno update rikha tai
naro nubu nukhna tai aboni yagulo tabuk je takuk Sanjay Tripura ni bihi je bobo haiki tong obo hairono chung je bini biru viral je obo hairono chung phunwan digi thangnai je bo bini baigina baise bo abeke tong phiaba bo hongke Assam Sagor manesi bo Assam Sagor manesi khoroksa bo Bijay Rupini bo hongke Rupini yang bihi hingke Tripura bahai khlai bo bini baigina ngi mankha Bijay Rupini obono sungmung tabuk hingke jesake phano bo kaije phon tong sto jes phon sto phiaba takuk Sanjay Tripura hangke bini bahajono nango phiaba bahajono mai hangke bwskangni salote bo kotor soba mane lukurok bujina bihik jodi no bwsano rohoya hangkai jodi no tewaisa babake koksil chamung di tong hangkai takuk Sanjay Tripura bwskango soba kotor ongkhornai tai oboni bagui bo statement na chnai bo tai social media o phaina nangliya bo tai kuno nangliya bo phiaba je bini mantui bo case ni bisingtui ba kwbangma aini bisingtui bo samung tangsnai hini bo sawi khanaka takuk Sanjay Tripura phiaba yango bihik chong hangkai tabuk tong thot chat tong biaro nanglaijak yango kanikai yakong box lai yakong gerau laijak yang busakai video khayo yang oje tabuk Sanjay Tripura ni busajak eba Gulapi Tripura ni busajak Sanjay Tripura je manmani busa hangke tabuk borokno video sikhaijak Bijay Rupini bai yang Gulapi Tripura no video rok khailajak hangkai yang borok bini baigina bai sabake yakong gerau laijak tai khakalabo tamo khai tong Gulapi Tripura norok obo nugui manano je Gulapi Tripura o je Bijay Rupini no botamo khlai tong bising khaklab rogo tak sakai sajate kong nangya chelani je body rogo tas khlai tongmani rok naro nugui tongna hingke musak buri lachiya busai bai asake tongoi chawoi busa botei manai phaimani yagulo se omo haikai yakari thangmano busai tiya chakri khai tongnani se chakri khlai tongnai tai maso bono 30,000 borang rohori tongo tai 30,000 rang rohori kapar yani bising tise tai Sanjay Tripura bono 2,000 3,000 kai obahaino maso 30,000 rohorpano rang kaja yengni se bono tai 2,000 3,000 o maso no rohoi ma tongmani kok phiaba 30,000 maso rohoi tongbo se Gulapi Tripura rang kapar ungjagya bo o rang no tamo khai wana jago takuk Sanjay Tripura yango tai bihi Gulapi Tripura hangkai rang kajaya 30,000 rang maso manli man tongphanse yang rang kajaya yang o rang kajayan bagse tai 2-3,000 naharai tongo hingga phaide Sanjay Tripura ni bihi je o chalabai je yakong box salai chasmai chalai mani je bahajo video khaimani tai borokni o biar kap tleja mai chalai te biar kap tleja tai o chala Bijay Rupini bai je kabak laijak phaide chung o bahai mangpluno kisan lene khapang tao tai bohsong obo naimon pore chung kuboni mangplino norno sanai tai tebo nangkukmani kok tumano no chung norno saikrane khapang tao tai bohsong nainedi phaide Bijay Rupini ni bai je Gulapi Tripura kharai thangai tamung laikha tai takuk Sanjay Tripura bo samani kono to chung tai phunukliya bini o Sanjay Tripura kok samani ko chung phunukliya tabuk Sanjay Tripura ni bihik chong je bobo hai ngi tong o Sanjay Tripura samani kok ni bisingtino chung o kok to mano ma phunuko khapang tao tai bohsong tai cha haina hai phunuk dihin samon bagai chung ma phunuko khapang tao tai bohsong nainedi Sanjay Tripura bihik Gulapi Tripura tai Bijay Rupini borok bobo hai ke anando khai tong Sanjay Tripura tiasa sakri khai tong yakarmani yakulo nainedi khapang tao tai bohsong tiasar chakri khlai tongnai takuk Sanjay Tripura ni bihik buko Gulapi Tripura bwsai Sanjay Tripura no yakarei tabo bwsa khorjano tui tabo Bijay Rupini bai khari thangmani koktuma phiaba takuk Sanjay Tripura ni bihi buko Gulapi Tripura borok hisangnai no puila hamjalai no kaijalai mani phiaba tabo takuk Sanjay Tripura ni bihi buko Gulapi Tripura bwsai Sanjay Tripura no yakarei kubuni chela tui khari thangka yang tabuk takuk Sanjay Tripura mokoli mukti kupulong ungjak yang bwsa no bo manani muchungo tabuk bwsa no kifili hodi hinui waire no sahari tongibo phiaba bwsa no tabuk bo kifili rohoya bwsai Sanjay Tripura no yang bihik Gulapi Tripura ni nok khungke yang Assam Sagorma hinui koktuma yang bwsai Sanjay Tripura ni nok khungke yang 82 mailo hinui koktuma bwsai Sanjay Tripura bihik Gulapi Tripura no rang maso 30,000 kai rohoi tongibo rang kulok jagya tai bono rang kulokya hingke bo 2-3,000 kai rohori ma tongo o maso no phiaba maso rang aba hike rohoi tongibo rang mano hinui gosimungriya bihik Gulapi Tripura aba hikino social media o boteoisa kok phirong mani Sanjay Tripura ni munggai yang Sanjay Tripura hingke bihik no maso 30,000 ni pore no tai maso 2-3,000 kai no bono rohoi ma tongmani kokbo sawi kanrika Sanjay Tripura
piaba yang bihi khingke rangmanya henei sawi tongmani takok Sanjay Tripura no abo haikena kokse tongmani koktoma TSR chakri khainai Sanjay Tripura ni bihi Gulapi Tripura yang bosai Sanjay Deborma no yakarei thangmani yagulo yang Sanjay Tripura ni bihi Gulapi Tripura tabuk chelakadal tlangi thangnai Bijoy Rupini bini khaklamni abungno mothare mathra khayei obo haikeno tonglai tongmani belakhino lachia o mangpili obo haikeno tabo bosajak video khlai tongo yang Sanjay Tripura ni bihi yang Sanjay Tripura ni bihi Gulapi Tripura hingke yang Bijoy Rupini bai kenei kabang laye yakung boksa laye abuk mothalaijak nasigi naidi o mangpilin bisingtei boroni o tomung chamungro tamo lukurongno kokkosanai bahajungno obo haike logyoti video camera khaitong kha hangke o bahajak serengmung bobo hai ungno obono tabo Sanjay Tripura bumani tomungno serengnai ani busano kipli rohdi hinai bihingno waide waino sarai tongmani takok Sanjay Tripura piaba tabo bo busano kipli rohya bihi Gulapi Tripura Sanjay Tripura ni yago takai manung bai halai tapi dia sakit apa? Tapi dia sakit apa? Dosta, Baba, tak mau YouTube besar kita. Angga kapang tahu tai bok song norong nugui man kena takok Sanjay Tripura ni bihi boko Gulapi Tripura tai Bijoy Rupini je borok yang kha mama baigina pho ba baigina bai yang bini mami ya ba bini toy boba haiki borok tonglai tongmani mama baigina yakung baigini yakung box lai mani boba haiki tonglai kha naini di nukhuna norok bo je oba hairok go oba hai tamung chamung saya yang bosani boskang oba hai tong tong hongkai o bosano srengmung tamori nai o bosano phurumung bobo hainai abon bagino takok Sanjay Tripura bumani tamuno serenggan hene bahajungno nahana nayo bini logiwo phiaba bobai tongi bo rohana gorang puisa jotni rohana nangi tongkhangkai o bo bisato ani bosana ang charinai ang porinai ang phurungnai tai bahajak tabu rengma pori yang tongkha bahajungno bo rengma pori an bagi bo belai khamjak abon bagino takok Sanjay Tripura bini bahajungno bo nogo naharei bo tabu pori tongnan bagi bo kesari tongo dati ani bosano tuni phaidi hene nang jasa panongi tongdi nang tongthogyaba jasa panongi tongde nang selana hayaba jasa pang tongdi phiaba ani bosano ri phaidin takok Sanjay Deborma kok saka tai chini phurungti bo bosarka narokna buskango bo changkhnarika phungni jorawo narokna update dikha tai abon yagola phaidi khabang taw tai bokjong takok Sanjay Tripura soni kok tmano thosung naibe kheno obon yagola phaidi chung tabung nailai nai je yango tabuk je motai malai mani taisa chung haina hai ma saphine khabang taw tai boksong jeng te oisa social media ni bising tei media by media jeng te kaisa kok kajak nukha obo haikino je media by media no kok tma thumnai be kok tma thumnai no onar by onar no tabuk jeng ni je sakbai thang onar no mahino borok bo onar by onar no kok snai kya motai sabo motai bobo motai no nang nu nukha obo hairok taisa borok porsono khlaio taisa borok kone ni bising no phaidinga khabang taw tai boksong jeng je bongno kok ni ansaro je jeng uttor nai tabuk
bongni pochono je jeng utor obno ang sana je sisak je nuksak je saimansak je khnasak je sisak je bukhungni koksak jeng mokol bai nungmani jeng okongno saikhnane khapang da hotai bohsong chini kok tv no baksa boro comment khaisawo faltu news faltu saya kok sawo ahai kok sawo khapang da hotai bohsong norok 100 bar hamya message khaidi hamya comment khaidi ani kuno ungya nang comment khaima bai ani channel thiya nang comment khaima bai ani channel nostongya nang comment khaima bai ani channel naijya ungya naidi khnadi serengdi jeng obono phunogo piaba saya jeng kokma sanai chamani jeng kokma sanai nang oro comment khai tongbo ani kuno phainani bo grei thangnani bo grei nini bo phainani grei thangnani bo grei nang naina musungya ke nang ani channel no tanaidi nang chini kok tv no tanaidi nang obono support ta khaidi nang jodino support khaiya hamjagya naina musungya comment bo sitra nang khainani kok grei nang tanaidi nini mokol taklade nang nangkha unsubscribe khaidi nang khorsa unsubscribe khaidi hne ani oro tabuk je subscribe to mane jotan taise ego baklai phaiya nang kaisa se naya angana tai borong naya krei naya kha naya nang tongdi comment hamya ta khaidi kento jodi comment hamya jodi khaika hangke ang bole boini channel haibuya ang boi haibuya piaba jo ang warning didi otabuno je comment jodi no chini kok tv ni mungni jodi comment hamya khaika hangke ang je bini email lutogoi bini fulfill ang nayei bini biodata karwoi bini against ang cash khainai obon muktunaradi khapang tautai boksong ang cash khainai chini kok tv jeng boina hamya bagi phunugya jeng boini tatal kongno jeng saya jeng jeta bus kango nuk tongmani jeng obono sawo je bus kangno kok kai tongmani jeng obono sawo jeng tatal kok phunugya tatal kongno jeng saya chini kok tv jeta boini kongno jeng sawo jeta boi sairi mane kongno jeng sawo jeng oro kebo kok banogoi jeng saya যদি ন চিনি কক টিভি বিসিংতে কমেন্ট হামিয়া খাইয়ে চিনি কক টিভি এগেন্স যদি হামিয়া কক সাকাই ইমেল ফাইল কারি ওই রুতো গই বিনি এগেন্স আং কেস খাইনাই অব মুক্তি নারাং নাংনাই যে কমেন্ট হামিয়া খানাই রংনো অবন বাগিনো আং অকংনো বকসারো খাপাং दा होताय बहक सं गा फाइदे जों ताबो जे मताय मालाय माने कौनो सं सालायचानाय ताबो काइनि चैनल जे कक कालाय दंगो बर कनि बिसिंनो बर कक सालायो कालायो ngai दंगो मतायनो साबो नुंनाय दंबा mutaino kebo borok nugya mutaino agini jorawo rajani bongshoni jorawo rajani amalo agio mutaino go ha rajani amalo agi mutaino nugo hne abo burichuburani khugo khnawo phiaba o burichuburani khugosi khnawo tai tabuk je tek aisa ko kamani hinkai je mutai photo bahake shnamjak bo mutaini sinu yanga bahage shnamjak amsuk cherai busani kok omo jat bokhoro kri kok acha ঠিক আছে তিনি ও যে কক সালাইনে বড় খ্রিস্টান নই মানো পিয়াবা আং হিন্দু পানো আং খ্রিস্টান বিশ্বাস করে আং হিন্দু নব বিশ্বাস করে abon bagino angke bono bisas krei hindu no bisas krei kristan no bisas krei piaba motai sabo onsungo motai ano tagnai no bo motai sungo angkai nana tagnai motai le sabo ba nana tagnai motai to buma bufasi buma bufan bade kotor tai motai sabo tong hasa gabo obosi kaisa sadi ano Mahadev panang tongto Shoni panang tongto Loki panang tongto Saraswati panang tongto Ganesh panang tongto Kartik panang tongto Krishna Vishnu Narayan Mahabharat je kuno abeng tongto motai Jisu Kristo jes panang tongto piaba motai khorok sabaraya khorok nei bumabai bufa motai khorok nei bumabai bufa oboni bade tai kebo hasa ko motai kotor kare khapang daw tai buhuk song bumano kare motai kotor hasa ko je tong hni hinai ani buskang tui phaide bona ang sofa sori rohnai bo borok abo sana sapaide buma bufan bade motai buma bufani bade tagi manai sabo hasa tong busano ha borok munusho tagi manai buma bufani bade sabo tong অবতরে যদি বোমা বুফানি বাদে ন যদি ন বড় মুনিশনো তাগৈ মানো হংকাই অ বড়ক ন আনি বসকাং তুরি ফাদে আং বনো সফা সরে বনো উস্তা পংতান বনো বল সাকাগেনাই তুরি আনি বসকাঙ্গো আং কক সাwo তাবuk সাইতঙ্গো আং যতনি বসকাং ন খনারনাই বমতাই হিनै কেবো গरै মতাই বুমান বুফানি বাদে কেবো গरै হংকাই তাবuk যে কক কালাयो মতাই জনো সিনু গ্যাংকা বুবাহিকে মতাই তাগৈ মান গরি বাহিকে সিনামৈ মান অ বাহিরা কক কালাयो আরে gori kaisa scientists bo scientists nambo ha motai photo se samjam bo kaisa scientists no samjago mahabharat Shri Krishna Narayan agi ni siming no mahabharat juddho rokhin khnao ha mahabharat sabo khaiba mahabharat ni siming no obo haike sinam phaijago Jisu Kristo bo Kristo ni siming Jisu Kristo ngi asai phai obo sai de manai tong je ok sai tunai rok obo sai manan dorkar nangnai Jisu Kristo bo Kristo ni siming bo Jisu Kristo ngi phai bo bupur siming asai
hingkai Mahabharat je na Ramayan to us kangsi mano Mahabharat je agi ni siming Mahabharat tong mani o Mahabharat judo maro abo bufurun siming ngi phai o bole side man je o kok side na ro haino motai hini sawi kok tong ba ya haino motai no thang news khame bai buya saimana nangnai saimi angkai ang hai sia ang hai buka ang hai sia saimi oi tong de je buni nungmani obono sadi phiaba motai sabo tak motai sabo asai motai sengari ganangda motai sengari krida obo hai rokai kaisa no kaisa ensel nisura ta khlai de nga jisu kristo je tabu phola katha man tong no borong tamuk thangi kok singmai gaja je social media je phunui tong ro ঠিক আছে আং তো রঙিয়ে আং সিয়া আং ফুনুগৈ মালিয়া পিয়াবা তিনি ও যে সি টংনাই রক তিনি ও নুক টংনাই রক তিনি ও সাইমান রক মতাই ববনো হিন মতাই ফানগাং দা বুকুং কলক দা বুকুং বারা দা বুকুং কিটিং দা হিনে যে টংনাই রক যে সাই টংনাই রক বরকলে তিনি তামগো যিশু খ্রিস্ট যে ফলা কথা মান তম জায়গা খ্রিস্টানি যে ফলা কথা মান তম জায়গা তাঙ্গই থাং হিন্দু সমাজকে তাঙ্গই থাং তামগৈ অবহাই অবশ্যই আং সাवदो অব কেবনাং হামেন ছায়া তামগৈ অরকে থাঙ্গি মানে কক্সি তামু ফলা কথা মানে নগকে থামু তামগৈ থাঙ্গৈ যিশু বতি হাই সেঙ্গারি গনাং দা খসাই গনাং দা যিশু নবতিকে আগি করস বুজাখা তামগৈ সিংয়া গে মতাই যিশু খ্রিস্ট কিন্তু করস কান্তা ও বুই বুজাখা gobon tang singya nang jodi no kristan jisu si phola kotha ni sago hape gangkai nang agi korosa bujagai nang thei thangmani tak bahike nang kathang phaiga hin tamungo operation khainai kring changma se khapang dautai bok song kaisa ni no kaisa te kaisa hamyata sadi obo haino jemon kok tongo bol hame sokai thapla bango obono hangkai jodi no obo haike person nglai khangkai jong ni jibo obo haima khayo tari tamani sanai ba bo motai man kai man tong tu bo bebase khene ke bebase khai chai tong tu bo motai ke motai bo motai nong tong tu airi tai ta motong ba aro tani ni ani hini kunu aro boi kaisa bebase khapon chai tong tu je khapon ngai tini o kristan no khai bebase yadi ba kristan je oro tini phola katha phaini ka boro ki bebase yadi ba boro mono bebase himano boro moto bebase mano boro moto sungmano jisu bahai ki phai jisu sengari ganang da jisu sudakan abahai rok bang saimano khapang ta hotai bosong abahai rok song social media nogo tai motai mukti taklai mani rok songo photo saman songo motai no sunu yaga bahai ke photo tagai man bahai ke mukti tagai man abahai rok songo ari amti haya kok bule kok oboya kho motai no bahai ke tagai man ano sida sini nang ano tagai da man oboya motai agi ni siming no siri siti ni siming no motai hinai je photo sramjago postcard sramjago gobang ma obohai je Mahabharat ni siming no obohai ke photo ongkori phayo mukti takjage phayo osam motai ki tinin da takba osam motai ki tinin da takba rajani amal siri siti ni siming no osam motai kaijagi phaimani ge osam motai ki tinin da mukti takba ki Kartik songni Saraswati songni ama songni photo je samjak tongmani Maharaj song photo samjak tongmani obo tin da photo tori ingba tini photo ongkho je bilabo gobang ma bisni jongni je khasiya chini buma bhaji khasiya chini nana dabara si khasiya oboron chibing no obo hai photo ongkhorjak obo hai mukti ongkhorjak bujika oboni bagino asek kogno gurani ko thangsani kok krei o cherai no je sungo motai sengkari ganang da motai fan ganang da bini body ganang da nangla nu gedi ba photo o mahade body ganang da body kri nu gedi ba nangle je sunai kongno saudo je body ganang mahade body ganang da body kri da bini bukhane kol da bukhane ba nijino nuk tamle na tai tamla ro sana tong ba ngke buye ba comment khaijon inta hamya obose khapang da tai bo song jeng tai kok sana nangya bisi tai abono jeng saka jahate kai jodi no hindu samajo thangai obai kino haksal thangai jodi no news khai tongman kha hangkai jodi no obai ke social media o viral khai tongman kha hangkai kristan phola katha mane no thangai news khainani nangnai coverage khainani nangnai jodi no je abahai motai atai ni je news coverage khai tonai ro bo ma phone nangnai phiaba jeng boini paithago jeng thang news phono goyo news phono man yagulo jeng lokorong clear khayo phiaba jeng boila puro jeng asugin tongo khnawin tongo nain tongo olosi jeng okongno uli khayo khapang tao tai bohusong ang hindu phano ang motai man morong nang bisas khaya hai phano motai bahai ke takjak mukti bahai ke takjak jengno sabo tak obor jora sidin sia hangkai obo ki reporter da hinai naki bo obo ki interview da hinai nijino sabo takba nijon tangneba amo bai baba tago buma bu fatago buma bu phani bade tai motai kotor sap tongba hasakawo tai kebo motai kotor grei men buma bu phachi motai kotor hasakani jotto
sikon phangto kotor phangto bumani sai nang je chapon nokha nang tongdi pheba nang bono buma no ma hinai bufani sai nang je chapon nokha chuk tongdi phia nang mono baba no ma hinai buma bufan bade tai kotor hasa kre nang je samungsa kasa wibo ayuma ha dukhmani bo ayuma je ke pono nang ma o nang to ma ni busablena buma bufa baya kai buma bufa jor moriya kai buma bahike banaiba bufa jor mori kai buma ni bogo gorbok ngasi nang okhona bile oporsi ano phuna rakesh debor mani sirinane bum abu sokaisi bum pharkaisi ano sinane rakesh debona bini mutini simni jaka oporun simisi o hayung hakotro ang rakesh ni sinjaguna hayadiba phiaba buma buhani bohogni phayane sakang jangbo jaga asaino ang saite monoba saimiya phiaba tini ani bufa jormorika ani bumani bohogo ang 9 mas gorbok ngkha ang asaikha obo hongkakai aporun simino asaikha jokhon 9 mas bohogo toneboi 9 mas bohogo toneboi asaikha manino abu susinai asai 7 din 8 din pore khana abu sunai abu suman pore khano bum phajak chnai oporun simino ang rakesh deborma ngkha hayadiba khapang dautai boksong obosi men bujina nangnai ari gurani gutang kok sale dam khaineba ari oro biwas ni bagi yable dofani bagi sin naidi ari tini gonda sarawo nanglai tongo ha gonda sarawo onglai tongo thilai tongo ari yang kha bolino motai atai hine kok banglai tongo elai tong ঠিক আছে যাই হোক খাবো আব জানজানি মেটার তখন जों যে সিমানি জতই যে সাইমন জতই আন যে নলেজ আনি যে টেকল আন যে ট্যালেন্ট তংহা জতই আনি যে সানানি যে রাইস তত কক তংমানি আং অবন সাইখানানি যে খাপং দাও তাই বহুজং চিনি কক টিভিনি অনার আং খরকসা আঙ্গै আং বই হাইবো আसे কক রং বইয়া কক রংয়া বইয়া হাইবनो মিডিয়া র কক রংনি বাগैया ubuino phunumani se kok korong hine kok mano hine kok samo baiya phiaba media ra hongai full filler dofane aina lokoni filler जों ko boino phunugo tadalno जों phunugya abon bagino boini hamya chaye jorabo जों phunugo khapangta hotai bohusong abon bagino जों tini o kok rono ma saka tai o kongni samam bisin tino जों tini obohai mango khapangta hotai bohusong hingke phaide tini saldo jorani kok lampanda obono kholopsinai nai tongde chayakari pulinsing paitha jora जों tai buskangni salogo lokorok jodi comment khaiga hangkai lokorok chini kok tibina hamjagoi norok hamba yaforga hangke norokni obono chini norokni thani chung obono khushi tai ching norokbo norok ana hambai ni baksano ani channel norok hambai ni baksano ani channel support khainai tamo baksano amo norno pai phielaya hambai blab blab ribo norno hambai ribo ribaiya tai norokni ashibad ang nango tai norokni hamjamung nango